buenos días. Buenos días, doctor. Siéntese, por favor. Cuéntame, ¿cuál es el motivo de Tengo fatiga al respirar. fatiga? Me canso muy rápido. Se cansa muy rápido. ¿Usted vive con algún familiar, tal vez? No, solo viene solo. Muy bien. ¿Vive solo? Sí, solo vivo. Vive solo. ¿Algún antecedente? ¿Antes ha tenido alguna enfermedad? Hipertensión y era exfumador. Ah, usted era... Fumaba antes. Ok. ¿Hace cuánto tiempo está sintiendo sus síntomas de Ya hace 3 días estoy con ese problema. ¿Usted ha tomado algún medicamento durante esos 3 días? No, ningún medicamento. Y tampoco ha tenido ningún tratamiento. No, ningún tratamiento. Recién subiendo. ¿Usted es? Martín Reyes, ¿Y su edad es? 68 años. Muy bien. 68. Bueno, por su edad va a ser un poco complicado, pero le voy a mandar con un doctor para que le haga un examen físico. Okay. ¿El nombre del doctor cómo se llama? Es el doctor Joseph. Un doctor Joseph. Me voy allá y él me va a dar las indicaciones de qué problema tengo. Usted va a ir para allá, él le va a examinar y va a debe entregar también una ficha igual que la que le estoy entregando y luego usted va a retornar para darle su diagnóstico y determinar qué es lo que usted tiene. Ok, gracias. Muchas gracias. Con cuidado. Ya, no sé. Mando a la tía Sarita para que me, con esta receta, que dice me va a hacer un tratamiento físico. Ok, buenos días. Usted es el señor Martín, ¿verdad? Correcto. Que viene con una inspección física. Sí, licenciado. Ok. ¿Presenta fatiga, me dice? Sí, últimamente sí presenta fatiga cuando hago alguna actividad o Se cansa rápido, ¿verdad? me canso rápido. Antes ha tenido hipertensión, ¿verdad? Sí, sí. Bien. Esos malestares hace 3 días ha tenido. O sea, últimamente ya venía llevando síntomas, malestares hace semanas, pero no prestaba atención, pensé que iba a pasar rápido. Y en estos 3 días sí sentí que era un poco más fuerte, y así que me vine al hospital a hacer un chequeo. Ya, ok, entiendo. Ya. Ahora vamos a hacer la inspección física. Voy a tomarle su temperatura, si puede colaborar. Vamos a hacer su brazo, si me permite. Okay. Esto va a demorar 5 minutos nada más. ¿Me permito tomar el pulso? Okay. ¿Y este cuántos años La verdad, comenzó a fumar? La verdad Joven. que viene fumando desde los 40 años ya. 40 años, ya mayor, ¿verdad? Ya. ¿Y cómo comenzó? ¿Por alguna decepción o algo? Vicios lo empecé a agarrar del trabajo, cuando salí del trabajo empezaba a fumar. Y con pasaba el tiempo ya me estaba a agarrar costumbre. Pero ya está controlando. Sí, lo estaba dejando ya bastante tiempo, lo estoy dejando. Sí, está muy bien que lo vaya dejando porque eso puede ocasionar demasiados problemas en su salud. Ok. Su pulso está irregular, pero no está irregular, no está tan mal y tan bien. Okay. ¿Y usted vive solo, con su familia? No, solo con mi esposa, no. Su esposa, ¿verdad? ¿Vino solo? Sí, sí, viene solo, solo que no quería preocuparle a ella. Le voy a retirar el termómetro. Okay. A ver, cuánto es su temperatura. Okay. Vamos a ver. Okay.
Ahora vamos a tomarle su presión, si me permite. Se puede remangar hasta el hombro. Y usted trate de estar tranquilo, respire, exhale y inhale. Tranquilo, entiendo. Okay. Su presión arterial está bien. Puede acompañar a la cama para poder hacer su exploración física, por favor. Okay. Okay. Puede sentar cuidadosamente, puede sentar, se puede el polo remangar hasta el pecho. Okay. Bien, se puede echar cuidadosamente. Okay. Muy bien. Pero usted trate de estar tranquilo, respire con tranquilidad. Le voy a tocar y usted me va a decir qué partes, si usted siente alguna incomodidad o dolor. Okay. ¿Okay? ¿Siente dolor? No. ¿Siente? No. Se puede sentar nuevamente. Ahora se va a sacar el polo. Muy bien. Puedes picar un poco de costado. Muy bien. Ahora le voy a hacer unos toques suaves. No se asuste. Manténgase tranquilo. ¿Okay? Puede exhalar. Muy bien. Okay, muy bien. Muy bien. Se puede nuevamente echar. Debe estar tranquilo, tenga la calma, no tiemble mucho. Puede exhalar, puede inhalar. Inhale. Ok, puede levantarse de nuevo. Vamos ahora a vamos a la parte posterior. Inhale, inhale.
Ok. Se puede poner su polvo. Ok. Hicimos su exploración física. Ahora se va a dirigir donde la licenciada Sarita. Ella le va a dar su diagnóstico de lo que usted tiene. Ahí está. Ya, doctor. Ya, Gracias. se cuida. Gracias. Buenas tardes, licenciada Buenas Sarita. tardes, señor. Acá el doctor José me dio mis diagnósticos, mis resultados. Claro. Bien, don Martín, después de la evaluación que le hemos realizado, hemos identificado que usted presenta lo que en términos médicos, ¿no?, se denomina intolerancia a la actividad. ¿Ya? Intolerancia a la actividad. Esto significa, no que usted tiene una enfermedad muy complicada, muy compleja, no, no, nada de eso, sino que su cuerpo se está cansando más de lo normal, con esfuerzos que antes podría realizar usted sin dificultad, ¿no? Por ejemplo, caminar. Tal vez usted se fatiga más cuando camina a la misma distancia que antes en la actualidad. Eso se debe a que su edad ya está siendo muy avanzada, ¿no? Y por lo tanto usted ya debería cambiar conductas diarias que usted realiza, ¿no? Eso sería lo primordial, la conducta diaria, nuevas actividades físicas para empezar. Ya no tiene ninguna enfermedad de la que usted pueda preocuparse, excepto que la hipertensión o la frecuencia cardíaca muy elevada, eso sí podría afectarle y en el futuro pues causarle más problemas de lo que le está causando en la actualidad. Y aparte de renovar su estilo de vida, en el aspecto físico, también yo le recomendaría que también sea en la parte nutricional, ¿no?, en los alimentos. Usted ya no está en la edad como para que consuma alimentos muy procesados o alimentos muy duros, sino alimentos suaves, blandos, alimentos nutritivos o alguna de lo que nos venden en las farmacias, ¿no?, algún producto como vitaminas, calcios para su edad. Si es en polvo, mucho mejor. ¿Ya? Eso sería lo que mi recomendación para usted, ¿sí? Pero si en caso de que usted se vuelva a sentir mal, tenga otro dolor, otra molestia, no dude en visitarnos. Nosotros estamos aquí para ayudarnos siempre, ¿sí? Okay, muchas gracias. Ya, gracias. Nos vemos.